dak Delhi rongsopi along Kasdikom, Kanchasdikom, Karsa lapen Karbi Lo Charli Asong patirpi pon pen Hemprek apharman dak Delhi rongsopi along kepado ponbom bangso kachesong along songjapo Ojit Timung akehai, Sing Timung akehai, so-arlo song songjapi do-an, Karbi Lo Charli Asong songjapo do-an, Thangsing Timung akehai pen danglok, lapen bangso dharna along nangchetongdun Dima Hasao Karbi Anglong pen Hemprek apharman kachesong nangkedun do-an korte ingjir aphan puthot kachesong kardom pipajirlo, kardom. Lasi isi hini alamthe neli bangso amei along pen nanglitum lapen Karbi Anglong arat aphan kepachini kangtung lahelo. Kedamtang session ahut neli Parliament session aron ateng pen under Rule 377 ateng pen Hemprek aputhak neli kaningje pon alam lapen Home Ministry pen nangkethak bangso alo tame ilitum songjapo Sing Timung arideng neli piklo, alangli chinilo. Ton thakthak si ako private member bill tame neli non phoi a-session along bangso private member bill kevanji aphan alanglitum Kanchasikom songjapo atum pen chingvai chingsai pensi klemponlo. Lasi non het neli vangve ako Central Hall along MOS, Minister of State Home Affairs Nityanand Rai aphan neli chingki chethanlo. Prapjin pen ne private bill Parliament session along kevanji aphan. Lasi alangli nangchechaklo. Kopi a-bill lo pu amatsi neli thanlo je Bharat Songbidhan along kedo Article 244 ateng pen autonomous state bangso aputhak si neli private member bill kevan pusi alangliphan thanlo. Lake political issue, amatsi alangli chethaklo. Konatlo adim ke pu amatsi, Karbi Anglong Diphu ahomosti amen si nangri amatsi Diphu 3 nong ST parliamentary constituency pusi thanlo. Ante neli seriously nangpo pusi alangli lamchak non nangchipi. Lasi ningthe laso session ahut jongsi bangso private member bill jongsi ponlong van pulote ilitum kadokave ning isivet pen kachesong tame bangso isi angthek pusi neli puji. Lake rat kachesong angthek pusi neli jongponji, neli jongjong alam kali lake. Nanglitum kadokave kacherap itum solangdo arat, Karbi Anglong arat, khei do-an aning kehang ason. Ate laso aning kehang ason apaplengji aphan kachesong isi angkung pusi neli jongdamji. Lalo, lapen isi neli bangso amei along pen kachiningri thuji lapulo. Karbi Anglong along hamphang asong dopik. Hamphang asong do angbong sitame lahai hamphang asong along inut banghini atum